Mwaswera bwanji ndine Nesta the black teacher ndabweranso monga ndinalonjezera kuti ndibweranso ndi video ina yomwe ndikambe zokhuzana ndi Denmark, Greenland ndi America. Maiko atatu amenewa. Denmark, Greenland ndi America. Ndachula kuti maiko atatu pazifukwa komano titha kunena kuti maiko awiri chifukwa chonena kuti Greenland si dziko loyima palokha ya ndi dera lomwe lili m'manja mwa Denmark. Ndiye tiyambe ndi mapu kuti mudziwe zoti kodi Greenland ili pati. So mapu a Greenland ndi amenewa. Greenland ndi amene mukuona wa yellow. Pansipa ndi pamene pali capital. Malo awo otchedwa Nuuk. That's the capital ya Greenland. Ndiye muona kuti chakumanzere kwayandikana ndi tizilumba komanso Canada ndi amene akuoneka kumeneko kwe. Canada, musi mwa Canada ndi ku America. So Greenland ali kuntunda kwa America uko. Kuntunda kwa America ndi Canada. So izo ndi pafupi ndi ku America ndi Canada. Okay? That's very important. Greenland ali ndi population yake ya 57,000 people. 57,000 basi. That's also very important going forward kuti mumvetse. Now, tione mapu Denmark. So if mukayang'ana mapu awawa muona no Denmark ndi Greenland. Denmark ofira kale apaka ku Europe uno. Greenland ndi yali kuntunda uko ofira. So you can see kuti even in size, Greenland is way bigger than Denmark. Koma population wise, Denmark are in the 6 million people. 6 million people. And the Greenland ngakali wankulu choncho. Tizwe kuti ndi malo onena kuti kwa malo ambiri ali covered ndi ice. Greenland ndi ice yekayeka ndikozizira. Okay? Nthaka yabwinobwino ndi ochepa. Okay? So anthu amakhala inde ku coastal regions komano mukalowa nkati mu mainland wapita kuntunda ukoko koseku kuzizira kwambiri. Kozizira nthaka ija ndidziba ice zokazoka. Okay? And that's also very important going forward. Now if we are to talk about history yake ndi Italy. Kalelo ma-Vikings anali mtundu wina wake wa azungu ku Europe. Umene umakonda ndithu kupanga conquer fighting. Ndipo unanyamuka ku Denmark anali akumeneko. Ananyamuka magulu kama Vikings kena kutenga boti kumasaka malo. Ndi analowera ku Greenland. Anakapeza ku Greenland kuja anapanga settle kumene kuja. Anakhazikika kumene kuja koma chifukwa cha climate kumene kuja anapeza kuti mapeto kwake onse anatha. Panapita nthawi Greenland kuja kunapezeka kuti kuli manja mwa Norway. Nthawi imene magulu onse wa ku Europe. Eventually another group ya ma Danish inanena kuti kunali ma Danish amene ananyamuka kuno kupita uko. Tipite tikasake tikaone kuti anapanga settle kuti. So they eventually followed them. Anakafika kumene kuja sana apeza kuti anthu aja anali pano ma traces alipo koma anatha. They didn't find survivors. So gulu lachiwiri linabwera linakhazikika ku Denmark ku Greenland chalochokaso ku Denmark. So there was a connection historically between Denmark and Greenland. Komano zonsezo ndi za ku history ukuku. Modern geopolitics, it was until World War II. Pamene Germany inapanga ataki Denmark. America inabwera kufika ku Greenland kuti iteteze Greenland. Ndiye inaika base yawo kumene kuja. Okay? So the Germans eventually did not attack Greenland. Chifukwa mazoti kuli ma Americans. Nkhondo ya Second World War ija inachitika. Nkhondo ya chiwiri ya dziko lonse lapansi ichewa chizungu zonse. Nkhondo imene ija yatha 1946. President wa America udanali Harry Truman. Ningoti Mr. Truman ananena kuti nkhondo yatha inde tinayika ndi base yathu ku Greenland. Tinayika zipangizo zathu zima satellites zathu zopanga detect ma Russians USSR. Chifukwa yang'anano ku east kumene kuli no Europe papita ku Russia mweko. So anapereka offer kwa Denmark kuti magayi tikupaseni 100 million 1945 imene 1946 tikutenga malowa. Denmark no, Malo is not for sale. That was 1946.
Truman anakanika kugula malo aja, Denmark inakana. By 1953 Denmark ino inakhazikisano officially dziko lonse kupanga recognize kuti Greenland ndi ya Denmark 1953. Komano analola ma Americans kupanga kipi mabase yawo. So Americans adakali kumeneko paka pano base yawo ali nawo kumeneko. And nthawi inake chindege cha mabomba atomic bombs kuti ni atomic cha mabomba chinagwera kumeneko cha America chinagwera kumbaliza kumeneko. So base yawo idakali kumeneko. And over the years zinthu zakhala zikusintha Greenland chifukwa cha kusintha kwa zinthu anthu anapeza kuti yalowa mu European community, European market, EU anayamba kubwera kumazaweza asodzi ku Europe paka Greenland inani ali atatuluka nawo mu EU manumo chifukwa mukutonongera zachilengedwe. Chifukwa anthu 57,000 aku Greenland aja amateteza amafuna environment yawo ikhale protected. Yeah. So recently ma ice akupanga melt kwambiri. And kupanga melt kwa ma ice kwapezekana kuti anthu anayamba kupanga discover mining. Kalero amaletsa mining komano ifoti the ice is melting kwamba kupezeka ma minerals ambiri. Ajena rare earth akupezeka akusowa. Ma rare earth alipo 30 chakuti 25 osa kupezeka ku Greenland. Kuli uranium yes. Uranium muja ali kumene kucha. And you know ma superpower sewa kumfuna ali kumene kucha. And because of zinthu ngazimezi akuliso pali pasi panja paine pokhanga pali mafuta ndi gas. Worth mwina pafupi $4 trillion. Yeah. So says zayambano kupanga interest ma superpowers. Zambopanga interest ma superpowers. Meanwhile, aini yake aja 57,000 aja aku Greenland aja. Now also akude kumangati pantaka bantu pali ndalama zambiri yonje. If it ilikuwa 57,000, zito zefe ndife mabilionaire. Now also kufuna independence yao. So anthu aja kufuna independence from Denmark ndi kubwera so ma superpowers. And chifukwa choti ma company na ku China muone map. China Greenland China yake ija ya Silk Road yomamanga misewu kumalumikiza kuti anthu aziyenda George inapeza kuti yamba kupanga njira yokazungulira kumene kucha. And because of that Chinese ships ndi Russian ships amazungulirawo America tikachedwa wapeza kuti agulidwa ndi awa. Ndi pamene ino Trump anayamba zimezi anayamba first term yake ija. Okay, sukuti ayamba apapai anayamba first term koma anakanika apa pano pamene wabwerano ndi rough kuti ngati sitikambirana ngati mfuna zokambirana titenga by force. Greenland cannot defend itself. Ilibe ame ngati pali military by Greenland ipo ndi America yomweyo. You understand? Denmark ikukana ikuti hayi ma Europeans anzawo apangarale together kuti hayi America akulu inu timacheza nanu bwino inu ndinu zathu mufuna so mutengeso zachani akulu musamukhale choncho zikonda akuti hayi ife tifuna titenge basi. So Donald Trump claim yake akuti chani akuti akuopa ngati iwo saitenga China ndi Russia abwera apa. China ndi Russia akabwera apa iwo sakufuna China ndi Russia akhale maneba awo yayi paja yandikana ndi Canada yetu mwapito. Iwo afuna apange kuntunda koseku kukhale iwo ndi abale awo basi Canada iwo. So this is where we are right now. Greenland, Denmark, USA. The true reason kuti mundifuse kuti akulu koma cheni ndi chani we don't know. America might be lying about za security zo. It might be kudziwa za ma minerals amene ali pasipo. Okay, they might be honest too chifukwa kanthawi akaka China is aggressive. Russia they are aggressive, they are trying to acquire akupita close yet. You should know kuti ku Africa America inali ndi base yake ku Djibouti ku East Africa. China inabwera inagula somalo mu Djibouti muli base so ya China. Mu Djibouti momwe ma Japanese so abwera so likonkoso. So people are encroaching into each other's territories and they are strategically positioning themselves. We might not understand. Okay, eventually we will see kuti Trump zitabwanji koma awoneka kuti are serious. Yet if you have any questions ask them and let's talk.
Now ndiye tione no Denmark ili pati tione mapu apa kuti Denmark ili pati. Imene mukuiona ndi Denmark yomwe yofira papayi ndiye distance yake yochoka pa Denmark ipa kukafika ku Greenland kucha ndi pafupifupi 1500 kilometers 1500 kilometers. Ndipo Denmark iyoyi ili ndi anthu pafupifupi 6 million anthu 6 million. Denmark ndikadziko kakang'ono komano Denmark inali kingdom ndithu, the kingdom of Denmark, ndipo kalelo inali very influential ku Europe. History yake yakale kuti Denmark anafika bwanji ku Greenland ndingoyifotokoza mwachidule ifwa ndi very complicated. Koma kalelo kunali kagulu kama Vikings, ngati munamvapo za ma Vikings kalelo azungu ena ake ku Europe ko amene ankakonda ndithu ankatha nkhondo kwambiri, zinali zanthu zamphamvu zimakonda kuyenda mu mashipi zawo mapanga explore ku Europe kucha. Ndi anatenga kagulu kama Vikings kena kanatengana kutenga stima yawo ya pamadzi ndi kuyamba kupanga kusaka ma island malo anyowani. Ndiye kagulu kameneka kanapita kukapanga seto ku Greenland. Okay? Koma ifo kunali kozizira kwambiri wacha anapanga seto kumene kuja basi kunakhala kunali kozizira komanso kunali kupanda anthu ambiri, very small population ya anthu. Kagulu kamene katakhala kumene kuja kanazizira paka kagulu kaja kanatha kufera konko basi kuti kantunduka wonse kutha. Denmark sinatsatire kukasaka kuti anthu awo achapita kuti yayi koma patadusa zaka winanso Danish winner anena kuti tili ndi marecords onena kuti gulu lina lake la ma Vikings linapita uku, then ndofuna ndipite ndikasake kuti anthu aja anapanga seto pati ndipo ali kukhala bwanji. Ndiye gulu lina linanyamuka kupita kumene kuja, lidakafika linakapeza kulibe kwa anthu komano gulu limene linakhazikika koma linapeza ma traces onena kuti ma Vikings aja anakhalako anafikako komano anali atatha. Mwaona ndi Denmark anakhala kumene kuja komabe chifukwa kuti unali kutali kwa anthu ochepa, kingdom sinali nawo chidwi kwambiri yayi. So kachilumba kaja aliyesa amangokayang'ana anthu kumangodusa kumangoyang'ana kuli zimayesi kumakhala ndi anthu koma hayi climate yake sili bwino so kalelo kanapangidwa oni ndi Norway. Norway inapangapo woni kenaka Norway chakuzachokapo ma Danish wakuzabwereraso komano zinthu zinavuta kwambiri mchaka cha 1940. Okay, 1940 Germany itapanga ataki Denmark. Okay, Germany yapanga ataki Denmark. America inanali Germany ngati yapanga ataki Denmark, Germany ikupita ku Greenland. So America inabwera kuzafika pa Greenland paja kuti iteteze Greenland. Ndipo Germany inalephera kupita kukafika ku Greenland chifukwa kuti America anakhazikikapo ndithu anakhazikisa base yawo pamene paja. Okay? World War II ija inamenyedwa mpaka World War II ija inatha 1946. Something interesting happened. 1946 World War ija siyatha 1945. President wa America nthawi zimenezo kodi anali ndani? Harry Truman. Kodi first name ndi Harry Truman. Tingoti President Truman anapereka offer kwa Denmark kuti magayi chilumba chitachiteteza nkhondo yatha koma inu yonse kumene kuko mulibe kuthekera kuti muzakhala kunoko muzateteze chilumba chinokha ndi basi tingochigula chifukwa Denmark Greenland position yake sitaona kuti wayandikana ndi Canada. Ngati wayandikana ndi Canada kumusi kwa Canada kunde America ndi pafupi tiyikaso